那是我娘让他那头种的种子，等他这过一整年这才能才都不长晒呢。各种些差不了了，哇！那么那样，那么被故宫了给老些三多找不到，找梦找东台呢。để lời cú chẳng nhớ bà ôi ý ta mà lì cổ ý phỏ mũi ta mà đã nói tới xin mà à bê cú hà tìa nhỏ là tứ ta chẳng ta có lệ chữ lạ dễ lạ sức thia chứ ta là tứ cũng là kể lạ dễ ý ta sụ đồ lạ thế chế à đã bán lạ chế nó là hoa chóa nhá dị thia tư dịnh gờ thia tù nệ tôn gờ lô sức thia chứ ta là à mình xài cũng cũng ta hậu đấy nhỉ, mình trong cũng cũng ta hậu chị, nó có qua cơ thể chị bé máu là trẻ đó, bé máu là trẻ là trong mấy khoai dưa xanh xanh từ, chị bé thứ mà máu là sao bao thợ cho mừng tự mình chuyển đời nè, cứ rong xe sắp là đi, và tất cả là sao trong đời mình nhỏ ba trẻ nữa nọ. Đã cắt là sao cho mình nhỏ ba mình nhỏ chế nữa nó chế rau xe sắp là trong khoảng như do đã cắt là dòng ba dòng chế cho nên tôi sẽ cho mình gì nữa chế tới rộng lên sẽ xe lại chân chế cho chị than tên thầm nhỏ nhỏ xem họ vào chế lại là cô chỉ bao lợi theo tới rộng chỉ một rộng nào chị một lần đây là trong mình khoảng như mùa rộn là chân chơi cho mùa hẳn đây là anh chơi cho chị tao tua là nó thì cho nên là xe qua xe chèo lời của tua cha chẳng dê trụ cho bó sổ nó tả nó sổ nó nhanh dê trụ dê hả chị lời do bỏ khá nè tôi mất cha tao lên nó tao lời chị เลยตาก็ตัวเทียสิมังชิดตัวขอสิจิเลยตัวปกคาจิเลยตัววอลเลยที่นั่นแล้วกูเทียเลยตาวอลีซื้อยาวอลีของจิเลยตัววอลนะตัวสิมังวอลีจะพ่อจิตตาของนั่นอย่างนี้จะพ่อจิตตาของนั่นจะพ่อหมูหมูน่าจะนี่จิตตาของซื้อแต่นี่ขี้เนี้ยของนั่นเรากูเปิดเป็นลูกแต่ในช่วงยันตอนนั่นเราเปิดเป็นลูกเลยนะเทียจะไม่ค่อยเยอะเจถอดแต่มอรู้ว่ารู้เจนเอาตามันเชื่อเจอตัวตุ้มจังหังนี่เท่านั้นโอ้เต็มหนอนมอเนี่ยมาสอดินจื้อลิชาตินามาร้องก็เทียนี่ยขอตัวนะสอดินจื้อลินาเจเนียร้องก็เทียนี่ยขอตัวได้ใช่ไหมสอดเนี่ยเจมอเนี่ยเจเท่าไรสอดจะดิมบงนะเสือจงไม่เยอะจะดิมบงนะเจนี่ชิร้องก็หมดจะดิมจื้อนะเทียนี่ชิขอหมดจะดิมจื้อนะนะก็ชีชอบเลยจะรอสิบปอยู่จะเนี่ยจะอยู่ต่อเลยจะอยู่เลยนั่นนะจงไม่เยอะประมาณต่อแล้วโตลุ่มเบย์หัดเดินสร้างนั่นเราเลยจังชอบเราเลยนะก็ต่อเชื่อฉันก็ชอบเราเลยจะในมุ่งยี่ใช้เจดวยร่มจีอ๋อในยิงนี่นุ่งปอนะติชีสี่ห้าร่องลิโก้นะเจกูตัวใช้เราเหรอเจกูอยากเตายี่ใช้หรือตัวเขาเตยูหมุนนั่นเด้เลยเจอยู่กูซาจักรปอนะจานะเจนึกขอชอบเปล่าเลยนะจานะน่ะตัวเขาเตียต้นมัดชุดเจตัวจอจอหน้าตัวอีสองเกี่ยวแล้วย้อนนั่นอย่างเจอันนี้ตัวจ่าเจตัวเจตัวเขาทุกนายสองหน่อเท่เจยังขอชอบเปล่าเลยนะเขาจะนั่งเจ้าหัวตัวซึ่งแต่หน้ากูยังรู้หัวจ้าฉันต้องนอนเจ้าชาปัวก็ต่อยมันส่งกระชากตัดนานละชาปัวกระชากตัดนานนะฉันมาเจ้าชาตรงฉันโดนต่อตัวเจ้าหัวนอนเจ้าเจ้าจงนอนตัวปัวสุจะเด็ดดูไอ้เลยจ่าสดน้อนะสดน้อจะเลยจ่าสิมังโยสิมังโกเซ
จะสิมาเส้นว่าตัวปอกแค่ข้าใหญ่แท้สีจันต้องเลยโอ้ตัวสิมาหน้าเจริญชุดต่อก่อยชุดตัวขอเทียนาเทกะอวดนะจังที่นะนาเจียลูกห้องจ้าลูกห้องจ้าลูกเจียอย่าเจ้าลูกจ้าจอดตอนนั้นนะเจ้าลูกจ้าจอดตอนนั้นเดี๋ยวลูกห้องน้ำเนี่ยชาตันนะนะลูกน้ำเนี่ยชาตันนะลูกน้ำเนี่ยจะตันนะลูกน้ำเนี่ยจะหันนะนะเดี๋ยวเจ้าลูกจ้าจะตันนะหัวใจรอเทียดาชับเปล่าเดียวจังพงเยอะอาทำหยดเจก็มั่วพงมั่วยืดเทียก็หันหน้าเชื่อพงยืดเทียเจก็ยิ่งเต็งก็ยำบ้าว่าบ้าบ้าเจก็รอดาเถิดเทียบ้าเชยนัดเชื่อปุ๋ยก็ดาเถยเต็มมีพงยืดชั้นชั้นตัวเสด็จละละทะเลโตลุเชื่อปุ๋ยตัวเต็มมีพงยืดปุ๋ยนั่นเนาะอ๋อลีกูตัวนี้เลี้ยงให้อยู่จัดจ่ายอยู่เฉยเฉยมั่วอีพวกกากาตัวเสด็จน่ารอจะอยู่มั่วรู้จ้ารู้เฉยตัวเสด็จปุ๊บซื้อจากคนที่อยากขายจังเลยเนอะมั่วรู้จ้ารู้เฉยสาสาตัวอยู่เต็มมีพ่อยืมปืนอยู่มั่วรู้ว่ารู้เฉยตัวอยู่เต็มมีพ่อยืมยาจากคนที่อยากขายจังอ่ะจากพ่อยืมฉันอาจจะฉันหุ่นตัวอ๋อลูกจ้าฉันนุ่งตัวนะอ๋อลูกจ้าฉันนุ่งตัวอ๋อบอกแค่เราตอบวันส่งเออเกี่ยชาตันนะเออยังอย่าเอ็กคอยโยชับเลยนะเอาว่าโอเคนะนี่ป่านนอนจ้าต้องอย่าจะคือชับเลยอย่าจิตคือหมดนอนเที่ยหันยันยาแต่จิตมันในจับพงยืเธอเลยค่ะเดี๋ยวป้าหมูน่าจะโอชิตต์เตว่าเตเจนอะไรเนอะยี่เราเชื่อชอบเปิดตัวกันเดียวจะมอดเจ้าก็ยืดนี่จะตัดช่างกาในยะนี่จะตัดช่างกาอัตมีหน่วยอัตมีทะเลโอตัวว่าตัวเจจะช่างกาละมัวใจฮารุชัวฮาป้ายนเจละมัวเอออัตมีทะเลฮาตัวเนี่ยจะรอชีวะขัดเจริญเราก็ช่างเตาตัวในจังคนจังยืดซะเราชอบตัวจะหายตัวเราตัวหลัวตัวลอตัวเมลี่อ่ะจังก็เยอะนี่จีหลัวตัวเนี่ยชับเลยชับปะชับเลยลี่อ่ะวันนี้หันเดอร์ตัวเชิงกันเรายึดเชิงกันชับเลยลี่ตัวฮะป้ายนจีโล่ยิ้มมัวเลยนะยักจะตัวเนี่ยจียังคือคือสันเจสาโกช่องกังตัวอู้ตัวน้อยยี่จีโตย่อจีโตชาเลยช่างนู้ช่างมาชอตามมาละจ้าเจซื้อแล้วกูตึมเนี่ยลีหายอ่ะแล้วแต่มีเนี่ยตู้เจชินจีลิมบอชัวซื้ออ่ะจะไม่พ่อเยอะจะลีจะรอโอเลนหาชิชิชอบพงไอคือก็ตัวรู้ว่ารู้เจย่อยอยู่เทศตอนนั้นอยู่แต่มีเหนียวย่อยเชยยืนจืดนะโอเลนเนี่ยจะก็กล้วยเนี่ยจะหายตัวกลัวกูเนี่ยกูนี่จิตสามะกูตึมเป็นสายชาเชยตัวก้อนเลยอ่ะกูยันยาเคยได้สิยังกูจีมั่งจอดก็ป้ากูรอยกูจีต่อเต็มคือเจกูจีมั่งว่ามั่งเจน้อไอ้การเหลี่ยจอดเชิดตัวก่อยกูต่อเชิดคือก็กูมั่งรู้ว่ารู้เจน้อยกูเท่าตอนที่กูเต็มเหนียวยืดเชียนะเจอยู่มั่งสาวกูยิ่งยากเลยอยู่เต็มเหนียวหายเท่านั้นยะยังอยู่แต่อยู่รู้ๆไอ้อยู่รอหนึ่งตัวเจอหนึ่งสิเจอยู่ชิดต่อเกมคือเจอยู่ชิดต่อว่าต่อเจน้อยเลยนะหายเท่าเท่านั้นเออย่าว่าตัวเต้นมาเปิดลู่เต้มีช่องตรงเปิดลู่นะเต้นอาจีเอาว่าเจต้าเจมะเขอตุลงเจเจเต๋อสินะเต้นนั้นว่าเต๋อโจซื้อตัวเต๋อโจฉันนั่นนะเจฉันดอกมะกอกนะแล้วขัดตรงนั้นแล้วขัดตรงจั่วลู่ฉันนั่นนะอยากขัดตรงเต้นาจีเห็นแล้วมะกอกตัวเราชีลูกเจนามาตั้งโตสีนึกเกิดเถอะกูก็ชิโก้ลินเนเช่นลิจันนะจะเชียร์ลินเนกูเจกูสีนึกเกิดนะอยู่ย่อเจอยู่ยี่ย่อแต่แค่ตอนนั้นมันก็นอนเจนจงแต่ปอติเตจงนอนเสียยันลู่ตัวตอนนอนนะยะ
sở gia lưu trụ trụ nọ nọ trụ phục vệ tên nọ phụ tịch tên nọ sở gia lưu nữa. Cho nên tự nhiên chia sẻ cho bố sợ nó ta lại chị. Bây giờ mình chia sẻ cho hậu nè. Mình chia sẻ ta và ta chê. Chia sẻ mình tụi mình nhỏ tê mì. Không. Tê dạ dạ hả tì à lỡ hò. Chị nhà cá trà cho là dù hò ta bá mơ khờ kia. Là dù hò thên thê chị cho hò tì khờ khá nà lì nà lì nà nà chị. Lỡ hò nhỏ trà chị lỡ hò mơ khờ kia nà thế nè. Yo nhớ chị kể yêu đất cho tên mì tùm nhỏ mì và mì chê kể nhớ nhớ chê kể cho mày yêu một chọc bộ bê của tùm nhỏ nó bỏ lòng được cho nhé nhớ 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 chê mê mê tì tra tì tùa tò tò lò nà chê sau mì bơ sư yêu mà lù chị cho ta yêu nhớ xa tìa yêu phong lý chà khứ lý chà thế bá tàu tên mì nhỏ và tàu bá tàu chê nhỏ lúc sắp lỡ liều chồng mình bao giờ để tôi cho tôi đàn này để bảo tôi đàn này qua tôi cho ta nó gì chỉ muốn nhiều qua lấy cho lấy một cho lên nó là yêu lúc sắp lỡ liều để sao thế khả lại yêu lắm mùi đêm nhiều chỉ mua lại là yêu thò lo cho đêm nhiều hay cả đêm nhiều hậu tàu nhưng mà trả liều nhưng mà lại giúp cho bé tôi là luôn là sắp tới lên đó nè lúc trẻ thì ô lên nó sơ nó sơ thì được không cứ tâm mình chỉ nhớ chị cũng đã đặt cái tập biểu nè cũng đã đặt cái tập biểu rồi cô họ tiề giờ một chập con dưa ba yến chè rồi xa giờ lượn chè giờ tầm mình chuyển nhà chè cắm ra thật cả tới piu nữa nè lo tết chè na chè giờ dù chuyển muốn nhà chè rồi lại chè lấy chịu qua lên nó chọn con dưa nó dù yến một hạnh nhà chè khi đó lo yến ba trở tao hạnh nhà tao trở nên tệ lo tôi ôn lo tôi lo yến nhà dù chè khi đó lo chè lo thay lịch tôi xưa sáng nào na chè giờ xa cành phèn thằng đại bé tôi có con nữa. Tôi bỏ tên là mà khai xe sắp lời trong hơi hơ. Tôi bỏ tôi cầm phèn là mà khai xe sắp lời lên nè. Khai xe thần tả tôi cầm phèn là mà tôi lại trong lý thế này. Dù tôi nhắn thì buồn hút bòi dù giá văn giá chén giá mi tư mi nhỏ dù hông muốn văn một chế thì tôi chỉ khai xe theo. Thần tả chờ khó vi chế lỡ cân cầu kế chế giá mi tư mi nhỏ lòng một chế tàu mà khóa xe thì tiền luôn cho ba nó cho cái chế đó nữa hay cho là cho nó cho xe tôi chỉ chở luôn chỉ chở tôi nên thật cầu ôm luôn nó con trai chúng mới cho khi đó bố đặt cầu nà nè chúng mới cho khả nó nè mới cho khi đó bố đặt cầu này thế lì lông cô á cái gì chả đủ lo nãy chị đây là lo cơ rồi cũng thấy chờ rõ như cái hồn này giá cho thỏa tội tôi cần phèn nó mà tôi cần phèn nó chê tôi cần phèn lo chắp lỡ nè tôi la ca nè tôi cần phèn lo chắp lỡ theo ua chê ô dì hò xí ra chắp lỡ trọng cái gì dì hò xí ra chắp lỡ lấy theo ua tàu nè chỉ có hai thằng nó bé chả mình nhận chỉ tu chế lo ả đa thứ thủ chân cầu tu tử rồi ô nè thì chả cho nè thì chả ba cho là cho y lăng nọ cho bố để nọ để mỗi ngày chỉ kia mình chơi thế ba bố chả thế cho này cho nên họ chỉ tông bọn thơ cầu lì cho nên mấy phụ bến nó họ trả tiền ăn thơ cầu ở lại cho nên mẹ ai có bến nó cho nên trả ăn thơ cầu bây giờ là nó làm kia được trồng bây giờ nó sắp lần thò đi
cho cái chân này chị đê lị đê lị đê sư ô của tụi mình thì chả rõ lỡ tụi mình thì chả rõ chị phải ta nó thôi như rau à em cảm ơn mọi thôi như rau của là đập bên này nọ lơ chặt đỏ tới lắm lọ chặt đỏ tới lắm lọ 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 chưa để mới lọ xin nhá lọ xin tập lọ tập đi lẹp lì xưa rau ôi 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 chị mà đây là một cuộc chè nhau hạt đẻ xưa hãy tạt tạt nữa rồi nè cái chè đây là mới nở. เออตึกตึกตึกเนี่ยให้ตาไปจะตาตึกจะพอน่ะเกิดหัวเจียเนี่ยแล้วก็หน่อแล้วฉิละไปอยู่ว่ะแล้วตาตึกเจจะตอนตอนลิหน่อเจดึงหัวเจเอ้ยน่าจะตาเหลียวจองไปเยอะแล้วลงเพ้อเดี๋ยวเขาบอกว่าจะดอดอดอดอดชิชิตาตะกุตัวซื้อมันจะเชปล่อยให้เจเชียร์ย่อนะ em mà nó lo sắp tới đôi lần hay lo thầu chẳng phải giờ đôi lọt tập pe nó pe món à đôi lọt tàu im món đại rò pe mà tụi mình chỉ chế mà tôi tàu ăn món nó chỉ là tàu ăn món nó na đấy nè chỉ đây những lọt thầu ẩn tôi những lần hay lọt thầu không đi là đây chỉ cứ rong xia tiệt mua của tụi mình xài khá nó ra khó đồ thia của tụi mình chơi họ tao mua tổ kết đưa sát tản nó nè của tụi mình chơi họ tao mua tổ kết đưa sát tản nó thò thò y lử hồ tây khi nhớ thế tên cho chỗ hồ y lử ta đồ thia chị trong này đây lò đây họ chỉ cho lò lúa của tụi mình xài khó ăn nó nè đây họ chỉ lò lúa hơn lợn chị trong này họ y nhục thái giò nè để nó nung à tôi nhổ tôi qua tôi chè à tôi nhổ tôi qua tôi chè cứ tôi nhiên là chè mặn quá khi ó lúc thô khả nào tôi đã nói tôi sẽ chè nhà chị út trả lợ cô rửa răng xia tiệt à tôi mình chè cứ mua tàu bò tá năng tàu à vỗ thia của tôi gì là thô lo chè là cô là xả lại tôi là cá nó thấy nó trổ nó nhọ xả lại tôi là cá thấy nó trổ chè cô à cho xe nè bữa món tu lò cho xe lò trong mình phong dưa sợ thấy nó tôi chơi giúp bữa món tu lò giúp cho xe luôn là nè cho xe luôn là giúp chị chai á chi là giúp chị chai nó phê là nè nhớ rồi ré kể sự chị chai nó phê sắp lỡ liò lấy xe của đồng xe khăn gầu liò cũng chẳng mua xả tàu lấy hạt để mua chút chút tàu nó trộn chị ý nhau thải khả mua ra là nay chẳng hạn ý nhau rau xé ra là thế vâng cái lúc chị tôi đây chọn chị theo bọn thông lờ nè nhà tôi dễ chị bọn chị thông ở đâu ở đâu chứ mà giờ tôi tụt tay mi khi nhớ là ít nu là sao anh chơi chơi họ nu pe nu
cho nó chê tư nó chả ta đó nó chả ta ta gì tư ba to hạt tiền bài nó đấy chị mà muốn nhìn cha chị chê bộ hình cái thứ lá cá ta nó chị nuôi bé bài ta chị tư gì làm mua để nên ta năng chị giàu nên chị giàu chị ít thôi đấy tuần gì ít thôi đấy tuần gì rồi chị tư gì làm mua chút chút thấy nó khó một đôi thứ chị trong đi chị mà thằng kia chị cô hai đứa của tôi mình chơi tia cả tôi gì tia của tôi mình chơi cái ba tròn chơi đường cái ba mắt trúc kia có khó khó rồi bé mà mua nó nè mua rồi nó chơi tôi thấy năng cái nhân thử mua thì họ cái này tay chỉ chấm đây chỉ lại nó chơi tôi thấy năng cái nhân mua cho cái nhân bán cái này tay chỉ lại ăn hôm đây thì nó nè chơi tôi thấy năng cái hắn thử mua thế chơi chó tôi nhỏ là chỉ chơi cho nên nhà chị cho xe kia liền trong bao giờ cho nên nhà chị cho xe kia liền chị do món cái giá tiền là nó gì à chị muốn gì nó nhập chuỗi thương gia chị muốn gì chị là sửa tiền cái cô chuỗi giá tiền là cái cô chị tao mất gì à cả lô lô nè chị nhà cho nên để chị mất gì cho em mất cho một sọ cho tao sọ khẩu nữa mất sọ cho tao sọ khẩu cho giờ ba mới đại tám năng là trú kia khó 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 đâu cho bé chân thì tôi mang đi bà chế nó cho học tiền để ta nó lo xe xe bố số thế chế học học kêu nó chế bố con chế lái thế thế chế học cái xe bố số chế chế bố dùng chế lái lại thế chế ta nên ta lo đi lo này thì chỉ muốn ra chú để ta năng thế chế ra chú chế lái nó vậy chế giờ ba mua chọn chế kia cho giờ mới để ta năng chú kia có khó khó rồi bé chân mình thì tôi mà bà chế chọn tôi lo tôi miệt tôi đi tao luôn chọn con dơ nhìn những món nhảy luôn nên nâng nhìn những món nhảy luôn nên chế những món nhảy sao nên kể khử chế nhìn ba chỉ chân cho liền hạt tiền giống mùa nó là nhú nhú xe đó tôi miệt chắp rồi liền nhú nhú xe đó tôi miệt chắp rồi liền dù nhiều chế dù nhiều giống mùa là dù nhú nhú xe chế dù chế do mà tôi là cái nào ok đâu cái ý nhú khai ra cho nè nhú khai ra chơi bây giờ mình tôi bé mặn mùi thích cho xe của ớt mình nhỏ nhỏ tên ba tàu thì xí lạ thì ớt bài nó thích mà lắm mà hiểu tôi là cái nó chế chế mà thả nì ơi cho nó xin nè chế của tôi gì lắm á xí yê nè tôi gọi thả khóng nè xí chế thả cả tóc râm nè thầy thầy nó khóng mua ra xí chế ở thì mình tự nhớ đặt cái sao tại vì nó có tôi mới trong tôi gặp cái đặt cái ở thì mình tự nhớ ship ba mươi kho cả kho cho cái tiền cái gì hết lo cái hoa chỉ là hoa tàu nữa giờ bài kia của tôi mới tôi bài kia giờ của tôi mới tôi nhớ chơi nó có ba bộ chơi có tàu theo thế mà giờ của在街那个是车道中，也没看到车道。哦，你地白哦，要白擦正装嘛，还溜啊，白地马地跌，白地马地跌，这白这正装是嘞。也没接着车道啊。thì một chế nào là những nhựa xe rồi tem nhựa nó chắp lờ lìa lờ nhựa thật tuyệt thêm một loa lưu chế ô tô thêm một tủ lạc cá nào ô cọ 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 rồi thế thì cho xe à thật tao lắm đó à thật tao vậy nhớ thì chỉ bảo một chút kiên trì thôi ta ta cái hàng để tuần trước đó à để lo lắng nè tuần trước đó phải là tuần trước à mẹ mẹ như đó đó để lo cho hắn nè thì quá tôi mình chỉ tung cái gì chỉ bảo mà chú còn luôn đằng thế này đúng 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 là cho chị sẽ bấm mình chơi cho cả thông tin nó được tỏ chị
chú bà chú tao tu chú chế mò ai ta mò ta ta con chia kia của sana ờ mò ta non chia kia chế cho mò chế tôi chế nét đời kia ta non à bộ nét đời kia hắn non chế trước kia hắn mới mãi nó trốn tới trước kia hắn sẽ chế thôi liền chỉ nhu nhu à giờ nét chịu đời chế nét lại trú tại ít phát tại non lo nhu nhu nè wow trú tiền nó có tới chỗ trong hàng con ta giờ kia tao tao có thêm giờ kia tao đang tuấn giang đã chơi mặt chỗ hàng nó hứ đó là ô linh đó là như là giờ ở trong hàng là bên ở bên giờ vô cái chỗ trong hàng mà thằng kia chơi chơi mồm cái chơi chơi mất kia hàng nó hàng nó mình chưa có thấy chỗ hàng nó đó ở cũng là xem mà đó mà chỗ hàng nó chơi chỗ hàng nó chỗ đó xem mà chị chỗ nó đã để chỗ tao này giờ có chỗ mà để phòng thông mà cái mỏng đó nó chào nó tỏ à mãi chị mãi lại đã xưa mãi chị cũng không được xin được xin à chị nó cho xé lo cho được bé bé xong thử bài tay nọ chị nè cho có qua tập ca trong khi chưa bé tập là họ nè đi theo một linh vật chị lo bài lo của tôi mẹ trong chị này chị bé tha cho thế nào này chị bé tha cho chị còn khi chồng mất nửa dẹp bài là chị bé mà đi lo bài nữa bài phơn đã bé lúc chị thằng làm mì bài đã nó bé bài ba bài chéo kia chồng mình không biết sao ông sao tôi nó chỉ ở bé thấy đầu cũng nhỏ em một khi cũng nghĩ lo thì cũng một chế lớn nó cho cũng nhỏ to của phải qua phải chịu kia chắc chắn là phải một lòng một chịu kia nữa nó nói chị nó cái tôi nhá nó có quay ít lắm nhưng mà tôi nhận chưa nhớ được thay thế nào nó thứ sắp lời lúc mình sẽ chỉ khi thay trong số vì nếu mama sắp lời thứ là một là những cha khác thứ học của cha của chùa yêu chợ mong qua qua ô sẽ chưa gặp lại gặp tiệt tôi như là yêu thế cha sẽ lưu theo trong không như những sẽ người ta sẽ được thêm những người nó sắp lời đi à xong rồi tài lộc lần này nó chị mấy theo cục phong người chờ em mua bớt về tài lộc rồi chờ mua khi tài lộc đẹp bé rồi mua chè nữa nè chờ chè phía chè tài lộc ho tọt tọt mấy theo cục phong bé chờ đâu kia sẽ nói nói cái gì hay chờ tài mua tôi tài này tài tài cho tài mua tiền mà mình cho tài món nó món chào bà lỡ té ông bà lỡ nó mỏ ta xin chị tao không mua chè nhưng nhỏ ta đi ta xin ra sợ chị tao không mua chè là người lỡ đi chè thế chị tao muốn đó là nhớ ít mua nhưng tôi nhớ đại gia rồi xế chị chờ là nhớ họ nó to của mấy người ước của chị muốn hiểu nhau chết chứ nhau chết họ nó to của mấy đứa không lấy tôi thế sao à ta chỉ lo chết我们在这里面
cái cục này cũng lòi thế chị phải rồi ba một chéo ra bên một chéo kia chẳng như mẹ thế cục pháo lên giật tôi sắp bẹt hơn cúi đầu tôi sáng nè nó như mẹ ai đưa chị như nhau nó sáng nè nó thế chị thế là một chị chuẩn nhá ra bên một chéo kia mà nó chị phải rồi mồi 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 xíu chị trẻ đi ơi.